Hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take tōrangapū o te wā, e hoa mā me whakawhiti atu tātou ināianei ki a Hone Harawira, māngai o te rōpū Mana i te Tai Tokerau. Hone, tēnā koe. Tēnā koe, Scotty. Te āhua nei, kei te whakatikatika te rōpū tōrangapū Māori ki te pakanga ki a koe i roto i te kōwhiringa pōti mō te tūru o te Tai Tokerau. E hoa, kē a rātou ā rātou ake whakaaro. Ko pakaru kē rātou i te whakaaetanga Ko mutu rānō te, te kaupapa o te manaakitanga. Mēnā e hiahia ana kia tū tētahi hoariri ki te māngai o Te Tai Tokerau, kei hea rānō tēnei mea te mana? Āhea tēnei kōwhiringa pōti tū ai? E haere ana au ki te kite i te kaiwhakatau o te o te paremata i tēnei wiki kia korero tahi māu kia mōhio ko tēhea te rā tika, ko tēhea te rā pai. A taua rā, I think a te Wenerei, te Taite rānei ka mōhio. O tēnei wiki? O tēnei wiki. Ok. Te mahi a tō māmā me tō tuahine i te hui a te Rōpū Tōrangapū Māori inanahi. Pēhea ō whakaaro? Kei te tautoko koe i tā rāua mahi? Kāore au i reira, engari mā wai rā e whakakahore i te, i te riri o te whaea? Mā wai rā e whakaiti nei i te tangi o te kuia? Ko kōrero kē taku whaea i ngā kōrero o tōna kokonga ngākau mai i te hekenga mai, taku hekenga mai i te Pāti Māori. E tika ana kia mutu i reira, e hoa. Nā te mea hei tā Tariana Tūria mā me ētahi atu i reira he whakahāwea, he takahi mana, he tānoanoa i te tangata. Tērā noki te whakaaro a Te Tai Tokerau ki ngā mahi a te tōrangapū Māori ki ahau i te wā e whai nei i tētahi rōia kia panga atu ahau i te Pāti Māori. Tērā te kaha o te riri, tērā te kaha o te tangi o te, o Te Tai Tokerau. Pita Tipene, Mere Mangu, Neira Glavis, koirā ngā ingoa e kōrerotia ana i tēnei wā. Tērā pea ka tū tētahi o rātou hei māngai mō te Rōpū Tōrangapū Māori i roto i tēnei kōwhiringa pōti e haere ake nei. Ka taea rānei e tētahi o rātou te turaki i a koe? E hoa, ko, ko Rongohau, ko pātai kē atu rātou ki te tini me te mano. Engari horekau he tangata kotahi i whakaae tēnei wā. Me te mea anō, katahi anō ko Rongohau, Ko, ko whai atu rātou i tētahi mai te Pāti Nāhinara, me tētahi o ngā tino pou o te Pāti Reipa. Ewa, he aha tēnei pāti, te Pāti Māori, mena e whai ana i tōna reo mai a Nāhinara rāua ko Reipa? He, he mea koretake tērā. Nō reira, kāre koe i te wehi, kāre koe i te mataku? Ehara i te mataku e hoa. Ko whawhai au ki, ki, ki te tini me te mano roto i tōku ao, kei te pai tonu au, kei te ora tonu au. Mm. Me te mea nei, Hone, e ono marama e toe ana ki te kōwhiringa pōti nui o te motu. Āe rānei ka kaha tonu koe tae atu ki taua rā, i runga anō hoki i te mōhio ki ngā wero nui, ki ngā mahi nui, ki ngā whakapātaritari nui e heipū ake ana ki mua i tō aroaro ia rā, ia rā, ia rā. E hoa hoki mahara atu au, ā, Tata ana ki te 40 tau, mai te tau 72, i hīkoi au i ngā hīkoi mō te reo, ngā hīkoi mō te pani me te rawa kore, ā, ngā hīkoi mō te whenua, ngā hīkoi mō te takutai moana, ngā hīkoi mō te Tiriti o Waitangi, ngā hīkoi mō te rangatiratanga mō Ngāi Tāua te iwi Māori, puta noa te motu, ā, māmā noa iho te ono marama. Me taku tino whakapono atu ki tēnei. Kua kite au i tō kaha i roto i ngā wiki nei, i roto i ngā marama nei. Kāre e kore ka kaha tonu koe tae atu ki te, te rā o te kōwhiringa pōti. Hone, kua pau te wā ki a tāua, engari ngā mihi ki a koe, e hoa. Kia ora rā. Kia ora rā.